Arif to tuni isei diu hi, Messiah hung ding kon le leiset chung boi kita hung boi ding, asiman tamtah, sign tamtah hung um ding. Ipi jeh a Messiah hung masanga hi sign ngai ham ti chungchang thu sei u hitin, chujou teng le kisemthah ding dan, i kisemthah lou ahile, hitabang sign a um pet na, Messiah hung ding vetsahna a sign ahung um teng le, kisemthahna i nei lou ahile, chance um lou ding tai, ti chungchang thu sei u hitin. Aban le, sinat khinam toh, ahavat khinam. Sinat khinam ajeh beh a kivetda chu itabang ho chu ajeh beh a kivetda kiti a, itabang a kilungsetna chu ahavat khinam kiti ham ti chungchang thu jong neocha cha sei u hitin na. Tun pan leu hen isei u diu chu, Messiah hung na dinga hi, asimanim kiti le sign tamtah hi asei intin, Gemara Masechet Sotah, Mishnah kati na, slicha, Mishnah Masechet Sotah a chu, Tet Vav na a chu asei intin, ipi jeh a hitabang sign chu kingaicha ham. Messiah hung nom ahile, sign ngai louvin hung tahtah. Ipi sign ngai khelkhel a, sign hung ding, ahung na ding chu sign ngai khelkhel ham iti ahile, a sign anpeh pa chun, Am Israel te, kahung vah ding ahitai, ana kigong uvo, nati tabang hi chu. Example a bang chu mi in khat a nakholai leng got. Nakholai len na ding te chu a in u hi achop, achop jing, chop lha jing, nen deh deh jing, alhung ho jong chu ichut le man deh deh jing. Hetsah masat in lang hile chun amaho jong ana kigong diu, amaho dinga jong jin lam dot ding chu thanop um mai chu. A in u nen deh deh lah chun, phulou helou in galut le chun amaho jong lunghang thei. Nahung ding ipi jeh a nahetsah masat lou ham anti thei u. Chi ding jeh a chu, Pathen in Messiah ansol ding kon teng le hin, sign anpe masa ji ti chu. Hiche sign ho chu natural disaster. Ahilou le leiset chunga boina, nam le nam kidoutona, nam le nam kivetdatona. Hiche ho hi a sign hi ahi chu. Hiche Masechet Sotah in aseina lah a, a sign lah a chu, ipi ipi ham a sign ho chu tile, thilman hung tam ding, leiset chunga, lengpi grape in ga aso ding ahivanga aman tam ding, ati chu. Thil vang chu suh di, thil vang chu um di hijongle aman tam di ahi ti chu. Athil hah jeh a, athil umlou jeh a man tam hilou intin, athil um di ahivanga man tam di. Chujong chu a sign khat hung hi ding intin. Chukit jongle leiset chung hi Pathen in anlhit theng di ahi ti chu. Anlhit theng ding intin, Juda toh Juda lou hi anlhit theng ding. Mi jouse hi ahi hina amakor anjot di tai ti chu. Amakor ti chu a source ankijot chet diu. Hiche na dinga chu leiset chunga hi boina leiset chunga hung um ta. Manipur jong boi, Israel jong boi, Russian jong boi, Iran jong boi, America jong boi, China jong boi, Japan jong boi, hoilai jouse, mun jouse boi. Juda vahmang umna jouse hi aboi louna umlou. Ipi jeh ham, huche laiya Juda vahmang hon ahung kigeldoh uva, a Juda hina ankigel uva, chunga Pakai Pathen ankou theina ding uva, chunga Pakai Pathen angeldoh theina ding uva hi Pathen in leiset hi anholing mong hintin. Chukit jongle Pathen in Am Israel te vetda ho, Juda vetda ho jouse hi punishment apeh ding, got kitah a got ding ahi ti chu khonung tengle. Ti chu injo tengle ol in hin sei u hitin. Tua chu asim, a sign iti pau. Pathen in Messiah hung ding kon tengle hin, Isaiah bung 60, chang 22 na a chu, tarikh ni aume ti chu, Messiah hung na dingin tarikh ni aume ti chu. Hakaton yihye la'elef, vehatzair lagoy atzum. Aneopa jong chu lentah ahung soh ding. Simple tah pa jong chu loupi tah ahung soh ding, ati chu khonung tengle. Hiche ti Messiah hung ding kon tengle chun. Ale, ani Hashem, ti jou a chu Isaiah bung 60, chang 22 na sunga chu. Ani Hashem be'ita. Achisena, ati kit ahi chu. Keima na Pakai Pathen u kahin, be'ita ti chu aphat chet a kahung ding tin ahi a, aphat tin ahi a be'ita chu. Achisena chu ipi tin ham, iti ahile, akai nai tin ahi kit ahi chu. Hebrew pao a dinga. Messiah hung na ding chu Am Israel te chu ikisemthah uva, a sign imu phat tengleu. A sign pa chu tua imu pat u ta chu kum 5000 val ihi tauvin tin, 6000 na pa ilhun dih diu ta. 6,000na pa teng le hin lenggampa hung peng ding tan tin, lenggampa kipan ding ta. Hitua hi kum 5,000 achaina lam imano tau. Kum 6,000na pa sunga ilut vah diu hita. Chijeh a chu a sign imu u. Hiche a sign mu pau chu kisem thah na ding. Ikisem thah uva ahile hung vah ding. Ikisem thah lou uva ahile aphat, atepna phat pa chu hung lhung ding. Kum 7,000 jou, kum 6,000 jou teng le. Tua hi chance a tarik ni teni lah a dinga chu. Khat chu kum 6,000 jou, kum 7,000 alhin kum le hi a. Khat chu hile kum 6,000 alhin kum le hung thei. Ti chu eiho a kidepend. Am Israel te chunga kidepend. Ikisem thah u le, ikisem thah lou uva kidepend hintin. Chijeh a chu Pathen in sign ahin pe masat ahi ti chu. Kahung lhung vah ding ahitai, ana kiging uvin. Tua ikigin uvam, ikigin hih uvam? Ikigin na ding uva chu Torah a ikisuhat diu. Niseh a Torah sim phat ikisem diu. Pungkal khat kahepoi, pungkal ni kahepoi. Sun lhum keikei hita hih jongle. Hinge na kitoh tang khoh lou pi chu. Hinla in hung lhun teng le, minute 5 beh, minute 10 beh a dinga phat nanei lou. Phat nanei mama ahi chu. Hithei mama ahi chu. Hithei mama hintin, hiche pa beh chu kisem got diu. Chuti ahile, o, kachate hi akigong nauve. Tun vang chi jongleng khoh tapoi, anti thei chu. Hiche a takhana chu, a sign pa chu Pathen in eipeh pau petna chu ikisem thah lou uva ahile, mihem kihi chu. Mihem ihiuvin tin, mistake tamtah ibol thei u. Bolkhel jong tamtah inei u. Vantil ihilou piu chu. Vantil ihilou jeh uva chu, thil ibolkhel jong um ding, ibolset jong um ding, ibolphat jong um ding hima chu. Chijeh a chu kisem thah ngai chu. Pathen in chuva kot eihonpeh u chu, chuva eisempeh u. Hinge mihem nahi jal uva, thilse nabol khah tah uva, nabolkhel khah tah uva ahile kisem thah na ding kot kahonpeh uve ti chu. Hiche kisem thah na ding kot chu, leiset aboi laitah hi akot kihon pet ahi ti chu. Hiche petna hi ibol lou ahile kikhah ding ta. Chun kikhah kalse chu, bol nom lheh jong chun nabol thei talou ding ahi chu. Hiche a takhana chu, gam bachaim, yesh shanim meshugalot letshuva vetikun, mihem hinkho chungchang thu a jong hi veleu chun, kum khat khat ahilou le, ni khat khat teng le hin, tshuva bol thanop nikho hung kinei ve ta. Khatvei vei teng ko, khatvei vei kum teng jong le hin, tshuva bolna nomna mong mong jong kinei lou. Dah ti ho imu jongle, ilhase nom jeng ti ho. Hiche tobang phat jong hung chu hung um ji. Chijeh a chu, phat aboi laitah, leiset chung aboi laitah hi, tshuva bolna dinga, akot kiha hon pet hi dihset ahi ti chu. Example kit na jong. Gari a natou ta, bus a natou. Station number 1, station number 5 a nakum ding dol hi. Nang chu natou, nomtah naki imut bus sunga. Station 5 apha ta, nakum lou. Min station 5 a chu, station 5 a kum ding ho kum uvo, antia aphun u, ahivanga nang naki imut nopsel, nopsel in tin le, na miss ta chu. 5 a nakum ding, 5 a kum ding pa chu, nakum lou ahile, hoilai nakum ngai ta o. Gup lang, sagi lang a nakum ngai ta ahi chu. Hiche teng le chun, nung kinung le kin bus thah nan mat kit ding. Bus timing athah beh a nan nga ding, chujou teng le bus thah beh nan nga a, nahung kinung le ding. Hinalai, aha asa ding. Chijeh a chu, a takhana, akingah petna, nakum lou ahile, nakum khel ding ahitan, double work hung hi ding ta chu. Chijeh a chu tulai leiset aboi laitah, natural disaster itiu. Earthquake ho jong hi amo susu hilou pi chu. Pathen in thil jouse hi semtupsa anei hintin, semtupsa akoi hintin, hiche hi itih teng le hung pholdoh ding ham. Scientist ten adeidei kiseina ve ta jongle, ama hi kum 1000 donse le um ding mong ahi ati nau chu. Hijongle Pathen in aumsah nom lou ahile umsah lou jing thei kit ahi chu. Kum 1000 lhing hen lang, kum 2000 lhing jongle Pathen in um hih hen ati le um lou ding hi jing ahi chu. Ami asa te ho iphat uva ahile um lou ding ahi chu. Pathen in leiset chunga mihem te ho hi ahung phat lou diu ahet jeh a chu hitobang natural disaster chu semtil a pat a ana gon ahi chu. Aphat lou uva, aphat lou khah uva ahile, Kum 1000 don seh le earthquake um ding. Aphat kha uva ahile ka stop ding. Isaiah bung 60 chang 22 na a chun asim leu chun, thil kiti hi aphat um intin, hinla mihemte ho iphat uva, mihemte ho ikisem phat uva ahile, hiche aphat pa jong chu akhel lamdang thei. Tipa chu Isaiah bung 60 chang 22 na a chu kimu ahi chu. Chijeh a hi Gemara Masechet Sanhedrin, Tzadeh Gimel, Tzadeh Zayin Amud Bet na a chu, Hakadosh Baruch Hu ma'amin lahem melech shegezerotau kasot kehaman, veYisrael osin tshuva umachzirin lemutav. Rabbi Eliezer in, Hakadosh Baruch Hu, Pathen in khonung teng le Daniel themgao a jong khu kisei intin, Daniel themgao a jong khu bung 3 ta chang 1 na joh hita khat na khu. Ahivang Daniel lekhabu sung chu ahi vang chu kahet intin, leng khat hung potdoh ding tin, lu 10 nei, vacha toh humpi toh kilou loi, ti, ipi pi lou loi kiseina khat um ve ta. Hiche a khu, hiche lengpa hi, a rule hi, a ruling pa hi, hahsa ding ding intin. Hitabang leng phalou, Haman tabanga Am Israel te suhchimit ding, lunggel neilou, leng khat hung dingdoh ding. Hiche teng le chun Am Israel ten tshuva abol uva ahile, phantin abol lou uva ahile, itu kha diu ahi chu. Aban le, Zohar lekhabu in, Vayar Balak ben Tzipor ati chu. Parashat Balak langa chu sim u. Vayar ti chu amu e, ti nei chu. Mahu ra'a. Hu ra'a haben ihyeh Mashiach. Ipi ham amu chu. Balak in ipi amu ham ti chu. Ipi amu ahile, Am Israel te khu banga, mihat te khu banga, gal loupi tahtah hin jou te ho loi. Mi jousen akichat Og Melech HaBashan khu banga, milen pa khu banga, mihat pa jong. Am Israel ten bailam chakhen a an jou. Ipi ati ahile, Balak in ipi lomlom amu a, Am Israel te chu dou dinga kigo ngam cha ham. Kigo ngap cha ham. Iti ahile, achapa chu Mashiach ding ahi, ti amu jeh a, angapchat ahi ti chu. Kisunna anei ahi ti chu. Hiche a, achapa Mashiach hung di, hung hi ding chu koi ham tile, Balak a kona chu Moab mite hiuva mo hi, Ruth chu, Ruth HaMoavi chu. Ruth HaMoavi a kona chu David lengpa ho loi hung pi nge chu. Hiche ding pa chu amu chu, chijeh a chu kisung ahi ti chu. Kei Mashiach ding lomlom, pupa khat kahi dinga, hiche ho pentah ipi jeh a kajolel ding ham ti hi, kingapchatna, kisunna ana nei kha ahi ti chu. Hiche pa chu, chuma koi tau hitin. Tu chunga Am Israel ten, gal adouna uva, Hen Am Kelavi Yakum ti pa chu. Shemot, Shemot bung 23. Chang 24 na a chu, Hen Am Kelavi Yakum, Veke'ari, ati chu. Hiche hi koin asei ham, ti ahile, Balak, Bilam in asei chu. Bilam in Am Israel te chu, ipi ti asei ham, Hen Am Kelavi Yakum. Amaho hi, Kelavi banga ding ding intin, chujou tengle Ari. Humpi banga, tiger banga khu loupina anei ding, lion banga loupi ding, leng hi ding tai ti nei chu. Kelavi ti chu, a stage a khu Kelavi hintin, Kelavi chu la, tiger tina jong hi a, Ari chu tiger tina jong hintin, ahivang chu a stage in apoh intin, aneo lai tengle khun, Gur kiti kit intin, ahung lit jep te, ahung lit jep ahile, ajat jat hung kikou kit intin. Hiche chu athu tua kasei nom pa chu ipi ham tile, Hen Am. Hen Am, Hen Am, ati chu. Hen Am chu ipi ham tile, Hen, Hei toh Nun, hi chu, a spelling chu. Hiche chu, hiche spelling teni chu ipi jeh a aman ham, Am Israel te ga kouna dinga chu, ga propose na dinga chu, ipi tile Hen amanchah ham iti ahile, Hen spelling a pat a jildoh thei chu. Hei, Hei chu number a ikhut le 5 hintin. 1 a pat a 10 tokah a khu. Number 1 a pat a 10 kikah a sunga 5, 5 chu 10 ahi theina dinga, number dang toh ipi toh nagop ahile 10 suh thei am? Number dang akigoppi thei umlou ahi chu. 1 chu 9 toh nagop ahile 10 pot ahi chu. Ale 4 chu 6 toh nagop ahile 10 pot. 5 chu number dang ipi number toh nagop ngai ham, 10 apotna dinga? Agoppi ding dang umlou. Ama number mama, 5 mama chu nagop le bou, 10 pot ahi chu. Hitabang chana chu, nun jong chu, hen spelling a nun chu. Nun jong chu 50, 10, 20, 30, 40, 50 ti ho lah a dinga. 50 chu 100 apotna dinga, number dang toh ipi toh nagop thei am? Nagop theipi umlou. Example a, 40 chu 60 toh nagop le 100 pot. 1 chu 90 toh nagop le 100 pot. Hitabanga chu a number chom chom toh nagop khom ahile 10 pot thei um ahi chu, number dang ho chu. Tua chu 50 jong chu ama kibahpi, 50 mama toh bou nagop ahile 100 pot ahi chu. Hitabang chana chu, Am Israel te chu, Am Israel te min kiphahpuhna dinga chu ipi ti kikou am, Hen Am Levadat Iskon. Bung 23 chang 9na a chu amahon hiche nam mite ho loi hi nam dang toh kigop theilou. Amaho changseh a hingte nam ahiuve ati chu. Nam dang toh hung kigop ngeingei leu boina pot ji e ti chu. Hoilai hijongle Am Israel te nam dang toh hung kichopol uva, nam dang te chondan a ihung chon uva, nam dang te hinkho mandan a ihin man teng leu, leiset chunga Pathen hung lunghang a, boina ahin sem ji ahi chu, boina hung pot ji ahi chu. Imin jing uva, eikikouna jing uva jong, Bible a eikikouna jing uva jong, Hen ati ta chu. Nam dang toh chopol thei nahipouve. Nam dang kisem dan, nam dang chondan, nam dang hinkho mandan a mang dingte nahipouve. Am Israel ten, jingkah hung kithou uva le, Modeh Ani kisei. Nam dang ten, jingkah hung kithou uva le, breakfast ding, oivana ding, tunna ding, haosatna dinga adel chu. Eihon Am Israel ten jingkah ikithou uva ahile, mihem jouse jingkah kithouna chu. Hijongle, eiho ikithou uva ahile, Pathen ivahchoi masat pen diu. Pasal, Juda pasal ihile, tefillin veigut teitei ding. Banle, tzitzit silgut teitei ding. Be'ezrat Hashem, tefillin toh tzitzit. Aloupi dan dan ichan geiya loupi ham? Aloupi dan nasa, nasa, nasa ahi chu. Hiche chungchang thu hi isei kit ding uvin tin. Ale tua isei pau chu, Am Israel te Pathen in blessing abolna a chu, Abraham chu Pathen in ipi ti blessing abol am? Chol ti chu. Nel dijat, Leah nel dijat, tia hi phattheiboh. Ale Abraham chu nel di toh tekah hita. Ama kineosah dan jong nel di toh kitekah dan pa chu. Aban le Yitzchak la, Yitzchak chu ipi toh phatthei aboh am Pathen in? Vana ahsi jat tia hi phatthei aboh kit ahi chu. Yaakov la, Yaakov chu ipi ti phatthei aboh am? Lei, afar. Lei toh tekah a phatthei aboh kit ahi chu. Lei toh kitekah kit ahi chu Yaakov chu. Ipi jeh ham? Nel di hung kiti teng le, nel di chu nalah a building sahna nanei thei. Ahivanga chu cement toh nahal ahile, cement toh hal ta jongle chun, anel di hina pa chu mang dih lou. Hinge kimat nau chu, cement ho toh ipi ipi ho kimat nau chu hijongle, anel di hina pa chu achanga ga um thotho. Ahina ga mang dih lou. Ipi jeh ham? Abraham in Yitzchak toh Ishmael cha anei. Yitzchak chu mipha, Ishmael chu mipha lou. Chujeh a chu namdang toh kigop thei mi nahi pouve ti chu. Chuti ahile Ishmael insung mite toh jong ikigop val lou diu, I kingailut val lou diu tin hi chu. Hinge, na ga visit thei chu. Business na bol khompi thei chu. Okay. Friendly tah na kihoupi thei chu. Ismael chu. Akhoh poi ti chu. Hinla, amapa chu. Friendly tah na kihoupi thei, business na bol khompi thei. Ahivanga, na chen khompi lou di. Aumchan na kopi lou di. Businessman, business partner a bou na nei di ti nei chu. Hijeh a chu abana pa ve leu chun. Esau chu, Isak chu, ahsi toh tekah ahi chu. Ipi jeh ham tile ahsi chu, Ismael, Abraham chapa Ismael vang chu hile, business na bol khompi thei, visit na ga bol thei, hinla, Isak chapa Esau. Esau vang chu ahi ahile, Pathen in, ahsi toh tekah, ahsi toh phattheiboh banga chu, ahsi kiti chu, thamkhah thei lou ahi chu. Ahsi ban le ahsi ho jong khu. Vana ahsi te jat na phah ding ti. Ahsi toh atekah pa chu ipi jeh ham tile ahsi ho jong khu, ahsi khat toh ahsi khat khu. Akitoh kha ngei ngei ahile, leiset asuhset lo thei chu. Ahsi jousen, leiset hi na chom beh anei. Kol kochav olam atzmo. Amaho hi leiset chomset hiuvin tin, amaho hi gop khom thei lou ahi. Chujeh a chu Esau mite ho loi toh na kigop khom got ma, na chen khom got na, nupa hinkho banga hinkho na man khom got na ahile, hithei lou ding ahi, leiset asuhset ding ahi ti chu. Ahsi toh ahsi kitoh kha ahile, leiset asuhset thei banga, Am Israel toh Esau kiti hi cheng khom thei lou. Hindan kibanga hing khom thei lou ahiuve ti nei chu. Chujeh a chu nailut lou ding. Abraham chu nel ding toh tekah, nel ding toh tekah chu Ismael hi. Hinla, kigop khompi jongle chu ama hina chu ahina ahi thotho hintin. Okay, business na bol khompi thei. Kholou. Hinla, afar. Yaakov chu lei toh tekah hita. Lei chu, lei ngan jouse, vutvai jouse chu lakhom in lang tui toh mix le chun, gush echad. Pumkhat hung hi diu ta chu. Pumkhat ahiuve, ti chu pumkhat hi jing u. Ama hi chu leiset hi chom chom ahi ti chu, lhehkhen na um talou, achom chom a ga um dih lou. Pumkhat hi jing u. Hicha chu in jong na sah thei. Hicha chu in kisa chu, ding jong ding det thei kit ahi chu. Hiche chu ipi toh na mix a hile hat ham, iti ahile, tui toh. Lei chu, leiset, lei tamtah chu pumkhat ahina dinga, ipi ngai am, tui ngai chu. Tui chu ipi toh tekah am Torah. Am Israel jouse chu pumkhat itheina diuva Torah bou ahi, ti chu. Tua abul a isei u, a siman pa chu. Mashiach hung na dinga siman, a sign hung kipe pa chu. I donse lou uva ahile, hiche pehna hi tshuva ibol lou uva ahile, tshuva bol theina ding kot kikhah ding ahi, itiu chu. Hitobang ma a chu, dammona chungchang thu a jong. Mi khat chu hung dammo a, a symptom ti taute. Doctor ten symptom anpe u. Corona lai a jong ihet u. Hitobang symptom chu corona vei chu hitobang hin symptom anei e, atiu chu. Hiche a symptom chu idin het het ahile, kivetsah ding, doctor a kivetsah ding, kijen ding. Ikijen ahile chun eihuhdoh thei u. Ikijen lou, idon lou a, a symptom chu nahet na, nakijen lou ahile, natlhuhna ana nei ding, thina ana nei thei nalai chu. Hiche hi Pathen in, tulai tah a leiset pumpi hi ana holing hi. Earthquake hihen lang, tsunami hihen lang, gal hihen lang, civil war hihen lang, ipi jongle, hiche jouse hi Pathen koma ikinungle na diuva, Pathen in eikou nau ahi chu. Hiche masanga chu Pathen in soft message eina thot uva, ina kigeldoh lou. Tua hi hard message. Ola kou jalou chu ha kou in, kou in ati chu. Tua hi ha kou a eikou pet u ta chu. Hiche a jong chu ikihetmosah uva, Chuva ibol lou teitei kit uva ahile, eiho chung jinga hung chu thei nalai ahi chu. Tun jong veleu chun, mitzvah ibolna jouse uva Kiddush iman le, Zecher Yetziat Mitzrayim. Tzitzit, Tefillin ivei ahile, Zecher Yetziat Mitzrayim. Sukkah iman uva ahile, Zecher Yetziat Mitzrayim. Mitzvah ibolna jouse, thil loupi tahtah ibolna jouse uva, Zecher Yetziat Mitzrayim, Egypt a pat a nahung potdoh geldohna dingin, geldohna dingin, Egypt a pat geldohna ding, ti ngen, ti ngen, ti ngen, hijing ahi chu. Ipi jeh ham? Sona ihung pot u ta chu la. Ipi jeh ham tile, tuni geiya jong hi Egypt a pat a hung potdoh ihiuve, ti chu ikigeldoh u ngai. Tuni ihinkho, na insunga boina, hahsatna, gentheina, personal boina, personal hahsatna, hiche ho jouse jong hi Yetziat Mitzrayim, Egypt a pat a hung potdoh nahi chu. Na emunah pa chu namanchah ngai. Twikhanglen chu nakichoplut ngai chu. Pathen in eikehpeh ding ahi, tia nakichoplut ngai. Hiche jeh a chu emunah inei jing theina diuva, Egypt a pat a ihung potdoh uva imacha ineilou, mitzvah imacha ineilou, eiva Pathen in twi eikehpeh uve, lhaleh gam a manna eipeh uve, ti pa chu igeldoh diu adei. Ipi jeh o, Mashiach hung tokah a, Am Israel te hi Egypt a pat a potdoh hi jing jeng u. Personal Egypt. Personal Egypt a potdoh hi jing jeng u hintin, chuti ahile, hiche naboina, nahahsatna ho jouse jong chu Pathen koma taona ana nei a, Torah a kisuhhatna, mitzvah a kisuhhatna ana nei jing kei ahile, twikhanglen hin galkai pa ho tobang chu ihi diu. Lhaleh gam a emunah nei puma hin galkai ho tobang chu ihi diu. Tun veleu chun, lhaleh gam a chu bongnou lim semthu ina hou tau chu. Hiche bongnou lim semthu chu tukhang a hi itobang ho chu bongnou lim semthu kiti ham? Ipi jeh a Chet HaEgel jong hi kisei sei jing nalai ham ti ahile, bongnou physical tah a bongnou lim khel khel chu gahilou e chu. Ipi ho tobang ho chu bongnou lim semthu kiti a, itobang ho chu Avodah Zarah kiti ham? Ta'ava nei val ho, sum a lop val ho, leiset thu a lop val ho, leiset khantouna langa lop val ho, addict val ho jong hi Avodah Zarah chi khat ahi chu, a spark khat ahi chu. Ipi a ha lop ding ham? Tua hi Mashiach hung na ding jong nailam hitan tin, kisemthah phat hita. Torah a kisuhhat ding, mitzvah a kisuhhat ding, leiset thu a hi kisuhhat val lou ding. Leiset nopsahna a nei le gou bou bou, nei le gou bou bou, nei le gou bou bou a hi kisuhhat lou ding intin, Torah a jong don dom dom ding. Torah a pa joh hi priority pe got ding. Chuti lou ahile, Chet HaEgel chonsetna pa chu ipuhdoh doh jing diu tina ahi chu. Chukit le, imut hi leiset chunga imut hi nom intin, iha imut na hile nom ahi chu. Lhum ahi chu, matok toh tekah ahi chu, alhum toh tekah ahi chu. Naha toh chu akha toh tekah ahi chu. Yoshen harbe matok, nom ahi chu. Hinla ihet diu khat chu, alhum chu iha neh val ahile, alhum chu tui ahi chu. Alhum chu ineh le tui ahi chu. Ahivanga iha neh val le diabetes kivei thei ahi chu. Hitobang chan a chu, naha imut val a ahi jongle, pogem bamoach. Imut pet na hi, itahsa jouse hi 60% thi ahi chu. Hiche 60% chu athi sot na ahile, alhuhmo ding ahi chu. Lhuhmot, lhuhmot, lhuhmot itiu hi, ipi jeh ham, imut jong iha gelkhoh val behseh jeh uva jong hi ilhuhmo ahi chu. Chuteng le, nalhuh nasuhmot na ahile, Pathen in mihem pa chu ama melputna asem ahi ti chu, mihem chu Pathen in melput neilou pi chu. 13 principle of faith na isei u. Pathen chu lim le gong bei ahi ti chu. Ahile ahoilai tah chu amelputna isem u, Betzelem Elokim ati kit ahi chu. Pathen melput ihina pau chu, ilhuh uva, Torah thu, ilhuh uva, mitzvah thu, Pathen vahchoina ding, leiset semhoina ding, lhagao thu a semhoina ding, chate hinkho, lhagao thu a puihui theina dinga, lhuhna neipa chu Pathen toh nakilona ahi chu. Ache laitah chu Pathen mel naputna ahi chu. Leiset nasem thah thei, leiset nasem hoi thei, nasem be thei. Torah thu a hinkho naman jal a. Hinla leiset chu, Pathen in leiset asemsa chu nasuhset thei chu. Itobang a nasuhset thei ham? Na insung, na hinkho man dan chu Torah toh kitoh lou, halakha toh kitoh lou. Niseh a Torah sim phat nakisem lou. Nachate hinkho jong Torah toh kitoh a nakhoukhah lou. Halakha toh kitoh a nakhoukhah lou. Leiset nasuhset ahi chu. Chulai tah chu power nanei dan pa chu, leiset nasemthah thei, leiset nasuhset thei. Chujeh a chu Pathen in B'Tselem Elokim, Pathen melpuna kisem nahi ati nalo pa chu, achulai tah chu ahi chu. Power naneina pa chu, namelmut pa, namelput pa aseina hilou intin, na power neina pa chu. Hiche power chu hoiya hung kipan ji ham? Moach, ilhuh. Ilhuhbu ahoi ahile hitobang power chu kinei. Nalhuhbu nasuhmot ahile, Pathen in amelput a nasemna pa chu nasuhchat ve, nasuhset tina ahi chu. Ise lou a nakoi, donse lou a koi, nuisi tah a napeh, nuisi tah a navetkolpeh tina ahi chu. Tua veleu chun, leiset a hi boina tin cheng um ta. Tua jong hi Iran te hen lang, Russian te hen lang, koi te jong le ha guna kigu. Israel gam hi map a pat a noimang di momo a hung kiha gu chet u tua hi. Daniel themgao a kisei banga chu. Chuchu hung pot ding ahi chu. Kiha gu chet u hintin, hinla ihet diu khat chu. Harav Yenuka in jong asei intin, Hagarsas iti pau. Hagarsas Auerbach iti pau in. Juda khat hin pon achoh intin, tailor pa koma, pon khui pa koma hi songkhol dinga, songkhol totoka dinga hi hung kikhuisah. Tailor pa in jong bah ache lah intin, ama size dungjuia dinga chu ache ta chu. Ache ahile, hiche pon hin choi pa chu lunghang e chu, ipi jeh a ka pon hin choi nache kei ham, khubanga pon mantam te chu. Tailor pan ipi asei em? Nang toh kitoh chetna, nasongkhol ding toh natoka ding kitoh chetna, na-ah theina dinga kache ngai e, kache lou ahile iti kakhui ding ham, iti toka pot ding ham ti chu. Hitobang chan a chu, tulai hinkho, ihinkho genthei nau, ihahsat nau, iboi nau, personal boina themthem, nampi boina, leiset boina, hiche ho jouse Pathen in tulai tah hi Messiah hungna dinga achetuh lai tah ahi chu. Tehillim, Psalm bung 147, 147:8 na a chu, Hamchaseh shamayim ba'avim, hamachin la'aretz matar hamatsmiach harim chatzir, ti chu. Pathen in leiset chu gu ahung juh ding kon teng le meibul ahin lipsah e ti chu, meibul in ahin tum ji e ti chu van chu. Van chu meibul thimpi in ahin tum ta ahile, ipi ding jeh a Pathen in chu atum ham? Chunglam a khu gu juhna dinga akigot pet ahi jeh a. Pathen in leiset a gu ahin juhsah ding teng le, gu juhsahna dinga hung kigot teng le, ipi ti kihe am? Van khu meibul thim a ahin tum ji. Meibul chu athim a hung kitum teng le, gu ju ding ahi tina ahi chu. Hiche gu chu ipi ding ham? Leiset chapnou dinga, hamhingte kena dinga, muchite kena dinga. Hitobang chan a chu leiset a boina ahung um ta ahile, Pathen in Messiah hungna ding lampi agot lai tah tina ahi chu. Chujeh a chu mihemte ho, Juda te ho, ikisem thah teitei u ngai intin, mitzvah ikisuhhat u ngai, tzitzit, tefillin, tefillah, Tehillim, ti ho beh a hi kisuhhat u ngai. Nisim niseh a Torah gil tah a, naga sim jou talou, naga jil jou talou a ahi jongle, Tehillim, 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 Tehillim. Tehillim beh beh a hi kisuhhat got diu. David lengpa in jong athi masanga Pathen koma ana thumsa hintin, Am Israel te khonung teng le, ka Tehillim simsa, ka jihsa hi, ahin sim uva ahile, Torah lah a dinga ahahsa pen, jilpa banga nasanpeh ding ahi ti chu. Chujeh a chu, Psalm asim a isim hat poupou uva ahile, Torah sim ihi jing u. Mihemte ho hi veleu chun, mihemte ho hi kong ti taute, kongpi, kong alen alen a machine umlou. Tui in alhoh dan dan a che hi jing. Tui chu akilen le ama jong kiling, akilen lou le ama jong kiling lou hi. Ti chu mihemte kihi chu. Leiset ache dan dan a iche sau, hinkho ache dan dan a iche sau. Nikho ache le eiho jong iche u, nikho chal, nikho ikipoh sau. Eihon nikho pa chu icontrol louvin tin, nikho joh ikicontrol sau. Niseh a khantouna umlou, ichena ngai ngai uva iche u. Jingkah ikitho ngai ngai ikitho uva. Ibol lou ngai ngai ibol lou. Ibol ngai ngai ibol u. Jingkah natong dinga che pa jong angai ngai a kitho a, angai ngai a che. Birkat Hashachar seilou pa jong angai ngai a seilou. Tefillin veilou pa jong angai ngai a veilou. Avei pan jong angai ngai a vei. Avei. Hitabanga chu nikho ache dungjui a, nikho chu ikilhohsah jing u. Ahi hi ahisah jing u. Eihon patdoh ti umlou. Kei kipan tange. Nang nakipat lou ahile, nikho in nahung pudoh hi ve ta. Nahung pulhung hi ve ta, ipi jeh o. Tui jong chu, vadung jong chu, hiche sip kong chu, tui in alhoh tah chu. Gal lam kilometer ijat ham khat jou teng le khun, sweet fall um ding, waterfall um ding ta. Ei ha, kol asang a, sang jing a tui chu kikho lha ding hi. Durbin a naga vet na hile, wai, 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 kilometer 3 ham, 5 ham jou teng le, nakong pumpum a chu tui in tia nalhoh lha ding, tui kikho lha ding, kol a nakitah lha ding hi. Hiche a chu kong a tou ho loi chun, ipi abol tauvam. Akong sung chu ana hol le, ana hol le, ana hol le uva ahile, dustbin jouse kipaina, nen jouse kipaina chu nen chu ana khu theng uva ahile, nen ho kikhu thengna noiya chu helicopter khat ana um e ti chu. Hiche helicopter chu ana suh theng uva, alekha ana vet uva ahile, ipi ti function sah ding ham, ipi ti heh ding ham ti kijih dan ho chu ana sim uva ahile, ana tol thei u ta. Hiche helicopter chunga chu, ti taute example a, mi 10 tou thei. Mi 10 chu tou doh u. Adang ho sese hin anuisat u chu. Konga nomtah a kikitol a, lungkhamna umlou a kikitol a, nomtah a kikitol tahtah o, atiu chu. Nomtah a sa neh u kong sunga chu. Sa neh uva, ipi neh uva, nomtah a imu uva, mumu thatha nene abol u. Ahile helicopter ho chun, helicopter mudoh ho loi chun, genthei tah hi ana suh theng uva, genthei tah hi ana sim uva, a function ding dan, aheh ding dan, a machine sem ding dan, athao thun ding dan, ana hol le, ana hol le uva ahile jerrycan tamtah hi thao ana mu uva, thao chu ana sun uva, helicopter chu ana start uva ahile hung kipei ta chu. Hung kipei, hung kipei. Hung lengdoh u ta, hung lengdoh uvin tin, konga toute ho loi chun, bye bye, ati chu. Nangho hi, atiuvin tin, bye bye abol tau chu. Thulah lou ngen nahi bouve, keiho nomtah a hinkho mang kahiuve, atiuvin tin, konga tou ho loi chun. Okay. Kilometer 5 jou teng le chun ipi ti diu ta. Konga tou ho loi chu. Akong pumpum a chu, alhoh lhah ding ta chu. Tui kikho lhahna a chu. Ana kho lhah teng le helicopter a ho bou chu huhdoh, huhdoh diu ta chu. Hitabang chan a chu helicopter a chu ipi toh tekah ham. Torah toh tekah. Kong chu ipi toh tekah ham. Hiche lai leiset a inopsahna pau. Leiset thu a bou ikipehna pau. Anoiya chu hiche vadung tui kikho lhahna, kikho lhahna, anoi lama, kol noi lama chu ipi um kit nam tile, crocodile ho, ajat jat ho um kit nai chu. Taninim, ti taute. Hiche taninim ho chu ipi ham, iti ahile kum 1, kum 2, kum 50, kum 60, kilometer 5 chu kum 50 ti taute, kum 60 ti taute. Kum 60 jou teng le, kilometer 5 jou teng le kong chu tui kikho lhahna dungjuia kikho lha ding hita. Nang jong kum 60, kum 70 jou teng le, hoiya nakikho lhah ding ham. Lhan a. Lhan a nahung kikho lhah teng le, anoiya crocodile ho chu ipi ham. Thanten naneh chai ding ta chu jeu. Kikho lhah louna ding, thanten naneh louna dinga chu helicopter ngai chu. Hiche helicopter chu ipi ham. Torah, mitzvot. Torah le mitzvot ahi. Tzedakah ve chesed, gemilut chasidim. tzedakah ha bol ding, Torah ha jil ding, mitzvot ha bol ding. Angai seh seh i ngai uva, tua shiur sei ho jong hi. Angai seh seh na ngai uva, na bol doh lou uva ahile kana lou ahi chu. Ngai seh seh na ngai uva, na bol lou uva ahile, na chate uvin nan kilo ding uvin tin, boi na thu an man lou diu ahi chu. Na thusei chu ngai seh seh ngai diu, abol lou diu ahi chu amon jong. Nisih a, na chate muna a, na chate hetna a, Torah nan sim a, Torah nan toupi teng le, amaho jong kiphatlam diu. Thilse bol ngam hih ve tau na masanga. Doctor khat jong hi, nisih le Rav khat shiur a hi gajao jing jeng ahi chu. Rav pa shiur a hi gajao jing jeng. Alhun a pat a minute 1 jou a pat a hi, lulhu kipan ji ahi ta chu. Lulhu pan ji ta. Shiur kichai teng le bou thou pan ji. Shiur a che seh le che chu abol. A Rav pa hi lungdong in tin, Rav pa in jong, Doctor, ja um tah doctor, na natoh na lel mama ding ahin. Hibang a natoh lel tong ta a, ipi jeh a shiur ngai a na hung ham? Shiur ngai a na hung jong chu, na hung imut hi kit nalai, na hung ngai jong hilou nalai. Chusang chun nomtah in na vah sel in, in a kichol jing in, in a imu jing tang o. Khobang a natoh gim a chu. Ati ahile doctor pan ipi ti adonbut nam? Ahipoi. In a ka imut thei mama ahi. Ipi jeh a in a ka imut lou ham, iti ahile, ka chate in, anu koma, He nu, ka pa la, anti, ati uva ahile, na pa shiur ngai a ache e. Shiur Torah ngai a ache e, tia asei theina dinga shiur a hung kahi ti chu. Shiur a hi angai ding hijongleng, a imu ding meimei a hung kahi ti chu. Ipi jeh o, ka chaten, ka pa shiur a ache e, tia lunggel a, alunggel sung uva alut theina dinga chu, ka pa shiur a ache e, ti ahet theina ding uva kahung ahi ti chu. Chujeh a chu, eihon jong, Torah sim hi nisih a, minute 10 beh, minute 30 beh, hitia chu ol a, khatvei thu a hilou. Ol a ikipat jing uva, tia chu neocha, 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 neocha ikipat uva ahile, ichate uvin jong eimu jing jeng u, ka pa hi nisih le Torah asim e, Torah atoupi e, Torah angailu e, Pathen angailu e, anti teng leu, amaho lungsunga jong Pathen ginna, Pathen kichatna, Pathen ngailutna pa chu hung lut ding ta chu. Ipi jeh o, Maaseh Avot, Siman Lebanim, Pirkei Avot a ijil u. Mipa umchan jouse chu chapan atho e, ti chu. Mipa in Torah ajil le, achapan jong ajil teitei ding. Ol a anjil thotho ding. Kum khat kum ni chu asit ta hijongle, hung kinungle thotho ding ahi chu. Ipi jeh o, apa umchan jal a chu. Chujeh a chu, shiur ho jong hi, angai dinga bou nakigot lou diu. Practical a bol dinga jong ikigot teitei u ngai. Ban le, tua isei u chu ban jom leu hen. Mashiach hung na ding hi, Tisha B'Av ni le Mashiach peng ding ahi tiu chu. Tu chunga chu Mashiach hung talou ahi chu, tu chung Tisha B'Av a chu. Kum kit inga ngai u, ti nei ta chu. Ipi jeh o, Tisha B'Av masanga chu va ibol lou jeh u. Tisha B'Av ni khelkhel a hi Mashiach hung peng ding ahi atiu chu, Chachamim ten. Ati ipi jeh a Tisha B'Av khelkhel ham? Khubanga Am Yisrael te dinga Black Day ti taute. Da um tah nikho, khubang da um nikho penpen, Am Yisrael history a dinga da umna nikho penpen, Tisha B'Av a ipi ati le Mashiach peng ding ham? Itia hile, Jeremiah bung 30 chang 17 na a jong chu asei in tin, Umimakotaik erpaech ati chu. Kan veina lai tah a mol a chu, kan veina mol a chu, huhdohna um paipai ahi ti chu. Hitabang chan a chu, Tisha B'Av nikho i temple u, in loupi pen, Hashem a dinga in loupi pen, Pathen Shekhinah in eiumpi nau, in loupi penpen kihalvam ni, kisuhset nikho a, Mashiach hung peng ding. Jeremiah bung 30 chang 17 a kisei banga. Am Yisrael te jong lhaleh gam a hung potdoh uva chu, ni thum jen jen hi tui don ding anei talou. Adang u cha agam ta. Hung kiphin uva ahile, Moshe Rabbeinu in Miriam jal a chu tuikul hung, tui hung pot ta chu, spring water hung um ta. Spring water chu an don uva ahile, kha kit ahi chu. Akhat phat na chu Pathen in thing khat lan lang hiche thing chu lelut le chun lhum ding tai ti. Hiche thing chu Ivrit pao a ipi ti kisei em? Etz Hardufoni kiti chu. Etz Hardufoni kiti tin, Hardufoni thing kiti hi kha ahi chu. Tui kha lah a kha na lhah le lhum ding hi na o. Hiche chun Pathen in ipi ham ti ahile, Shemot bung 15, chang 25 na a chu, 15:25. וימתקו המים שם שם לא רחוק ומשפט ושם נסהו. Tui asuhlhum na dinga chu, שם שם לא רחוק ati chu. ומשפט ושם נסהו, hiche chu patepna lah a, a main patepna ahi ti chu. Hinkhoa igenthei nau, hahsat genthei ithoh nau, thil kidang itoh na ho, natural disaster itoh na ho, gal itoh na ho, hiche ho jouse chu tui kha pa tabang chu ahi chu. Hiche chu ipi ham Pathen in eipatep nau, main test, the main test. A main exam ahi chu. Hiche ho loi hin eihet u hinam Pathen in, ti eivet lhah nau jong ana hi ji ahi chu. Hiche ho jeh a chu mitzvah hi kisuhhat ding. Tun thuguh khat naseipeh kit leveng. Shoresh neshama, ilhagao u, leiset chunga ihung penlo nau, hiche lai leiset a ihung penlo nau hi Pathen min suthang dinga, Pathen min sutheng dinga, Pathen min kou dinga ihung u hintin, hiche Pathen min kouna dinga le ineshama u, ilhagao u abuhna, alhinlelna pa sempha dinga hung ihiu. Hiche semphatna dinga chu a main tikkun, a tikkun lah lah loupi pen, athupi pen, ahoi pen le asemhoi thei pen chu ipi ham tile bracha. Bracha isei diu kon tengle Baruch atah. Abana ipi isei diu ham? Pathen min iphahpoh diu ahi chu. Baruch atah bana khu. Chijeh a chu Baruch atah iti tengle Alshech HaKadosh in jong asei intin, Maran in Alshech HaKadosh mina asei. Hiche tengle hin ginna neitah a chomkhat kingah ding ahi ti chu Baruch atah ti ding, chomkhat kingah ding, kigel ding, ipi ham nagel ding. Abana nasei ding pa khu, koi min nasei ding ham ti nakigel ngai chu, nahet ngai chu. Koi min ham isei diu khu, abana khu, Pathen min ahi chu. Van le lei lengpa, leiset jouse hin sempa, leiset jouse hin control pa, ti hi igel diu, amapa hi ahi tua kamin phah ding hi. Tia chu tengle, Hashem Eloheinu melech haolam, shehakol niya bidvaro. Hitabang lunggel chu nagel a, hitabanga chu naphahpoh ding chu ipi ham, na bracha sei ding chu ipi ham ti het puma bracha nasei tengle, nalhagao ase lai jouse, avang lai jouse ahup bing ahi ta chu. Ichan geiya bracha shehakol hi loupi ham? Chujong chu bracha nasei ding kon tengle, Baruch atah kati banga chu, atah nati jou jou le chomkhat nakingah ding, second ijat nakingah ding intin, nagel ding ahi chu. Koi min ham naphahpoh ding chu, ti pa nakigel ding. Chu tengle bou Pathen min chu naphahpoh ding. Chukit jongle Pathen min iphahpoh ding kon seh le hin, ikam hi suhtheng set ding. Ikam a imacha umlou ding. Khaini, sajan, sikhar, imacha umlou ding. Nakhu theng set ding. Chu tengle bou Pathen min naphahpoh ding. Nakhu theng lou a, kam khu theng lou a bracha nasei ahile, Avodah Zarah ho tabang Pathen min chu imacha a sep lou pa tabang nahi chu. Tua hi Pathen in, Moshe Rabbeinu in Torah agasan dinga chu, Pathen in adinna mun chu, של נעליך מעל רגליך. Nakenga pat chun nadinna mun chu mun theng ahin, nakenga pat in na sandal chu ladoh in ti, sut in ati chu. Adinna mun chu atheng ahitah le, a sandal chu buh ham, ipi ham, ati chu. A sandal chu buh ahile, asut intin ake, a sandal chu asutna, a sandal chu mun chom beh a, aga koi dih lou pi chu. Asutna mun koma chu ding thotho ahi chu Moshe Rabbeinu. A sandal asut thu bou hi a. Chuti ahile, sandal chun, adinna mun chu asuh buh ahile, ipi jeh a sandal chu mun chom beh a aga koi lou ham. Tichun ipi ahil nom nau ham iti ahile. Tutua nadinna mun, tutua nahinkho chu, lelhan lang, kithah sem tang. Khel tang, na routine khel tang. Na routine khel in, na umna mun chu mun theng ahi, na lhagao puhpa chu lhagao thengtho ahi. Subuh hih in, na hinkho mandan khel in, na routine khel in. Jingkah nahung kitho lhah a pat na, na imut tokah a, Olam Haba lutna ding bouseh a hinkho naman am, ahilouleh, hausatna ding sehseh, nei le gou neina ding sehseh a hinkho naman ham. Ti pa chu nakigel ngai chu. Hinkho keh khat chu, nikho keh khat chu hinge, natohna a, sum chu ngai kit nei chu, parnasa ngai kit nei chu. Chijeh a chu na natoh tah ahi jongle, hiche jal chun, in nahung lhun teng beh le chun Torah sim in lang. Hiche, natoh sung beh jong chun, ngai thei thei ngai in lang, shiur ngai thei thei ngai in lang, thil dang dang a nakisah bui louna dingin. In nahung lhun a, Sa'al na'alecha me'al raglecha. Nakengkoh sut in. Hinkho, natohna a, nagache. Nahung lhun teng le, nakengkoh sut in. Natohna a hinkho mang bangma chu naman talou ding. Nasut lhah ding, phat chom beh naman ding. Torah simna a, naphat nasuh theng ding. Nasuh theng ahile, pungkal get, na natoh chu, pungkal get, Torah sim banga kisang ahi chu. Tun, bus a natou tai. Bus a natou chu, mi khat hi bus a tou intin, bus sunga hi mi 50 lang, mi 60 lang tou. Dingdoh intin, akoma toupa koma, Jerusalem lampi nahet nam ati chu. Khatpan jong kahepoi ti. Abana te doh kit, mi jouse, bus sunga tou jouse chu Jerusalem lampi, Jerusalem lhun theina dinga alampi nahet uvam. Highway jat jat um e chu, Israel gam a nahet diu khat chu. Hai hicho jouse chu kibaihat jou lou e chu, jeh a chu adoh e chu. Jerusalem lhunna dinga hi lampi nahet u nam ti chu. Kahepoi, kahepoi ati soh kei u. Waze um lai, Waze umlou bangin gel u tin. Ale aman jong, iti dana mi 50 jen, mi 60 jen, bus sunga tou uva Jerusalem lampi helou, Jerusalem lhunna ding lampi hetlou uva le, iti lhun mong mong diu ham, ti chu. Chula chu mi khat hung dingdoh a, driver pa um chula, driver pan ahet chula. Driver pan eipuh lhung diu chula. Eiho ipi het, ihet u ngai o, ti chu. Chuti bang chan a chu. Nalungkham ngailou. A bus sunga chu natoudoh popo ahile, driver pan napuh lhung ding ta chu. Chuti ahile, hiche bus chunga chu natoudoh na dinga chu ipi ngai o, ticket nakah ngai e chu. Ticket nakah a, nakal nasun a, bus chunga nakaldoh lou ahile, Jerusalem nalhun dih lou ding e chu. Kaldoh tang, kalsong tang, nakal song in lang, bus chunga chun kaldoh in lang, tou le chun, driver pan napuh lhung ding. Chijeh a chu hinge nai toh tau chu mihem hina dola parnasa ngai e chu, neilou gou ngai e chu, kivahna, kihinsuna dinga sum ngai e chu, sum muna dinga chu natoh ngai e chu. Hinge na natoh ta chu. Hinla, Olam Haba lut theina dinga chu, Olam Haba eipuh lhung theina ding uva chu, kalson ngai e chu. Hiche kalsonna dinga chu ipi ngai am, na natoh jou teng le, in nahung lhun teng le, minute 5, minute 10, minute 15, minute 20 kahepoi. Torah naphet ngai chu. Nakhut junga, nakhut a Torah naphet ding, namit a navet ding, nakam a nasim ding. Na sense jouse hi tikkun ibol ngai chu. Chuti ahile, hiche nasim jal a chu Jerusalem chan napuh lhung ding ahi chu. Olam Haba napuh lhung ding ahi chu. Tun, mi khat bang chun mang anei tai. Na mang chu ahung lolhinna dinga, ahung guilhunna dinga, na dream chu alolhinna dinga, aguilhunna dinga ipi ngai o, na khah angai chu. Mang nei in lang kithoda le chun iti guilhung di o. Chijeh chu mang, na mang chu, na dream chu lolhing hen nati ahile, kal na sun ngai chu, na kipat ngai chu. Chijeh chu, Olam Haba lut inge. Leiset hi Pathen in sempha dinga einsol ahin, hiche leiset sempha ding lah chun pang nge nati ahile, Torah na vet ngai ta, angai seh seh hilou. Sim ngai chu, en jong sim ngai chu. Tov, chuna ding chun Torah hi aloupi dan neocha meimei hijongle, chichit meimei hijongle, kisuhat u hitin, chichit tuni a kipat a, nisim, niseh a, kahung jingkah, kahung kitho a pat a, ka imut tokah a, chichit kasil ding ahi. Nati a, chichit nasil jing jeng a, talit katan jong, hita jing jongle. Hiche beh beh a nang kisuhhatna, nasil ding kona jong ho hi tua hi mitzvah bol ding kahe, Torah a kisei, nasongkhol mong li uva chichit nakhai diu ti, mitzvah pa bulhit kahe, ti beh a hi kisuhat uva ahile, hiche jal a jong chu Olam Haba ilhun thei u. Hiche agil dan pa hi isei uva ahile isop val diu hintin, nikho dang a ding khen u hitin. Hiche agil dan pa themcha khat, neocha, ichan gei a loupi ham mitzvah khat. Torah mitzvah hi nalai, chichit hi. Deoraita a kon hi nalai. Example khat hin pe leng le Havdil. Tekah pi thei chu hilou jongle, eiho het thei dingin. Chapang khat hin, thil khat, thil mantam tah khat amu. Pung ti taute. Tulai khang a dinga thil mantam Rolex ati ho. Rolex aman a mantam jing ti ta, 50,000 lang man hi. Dollar 50,000 man ti taute. 50,000 man dollar. Hiche chu amu intin, dukan a che a, dukan neipa koma hi chocolate toh aga lheh chu. Chocolate bom khat neipen lang, hiche hi kapung hi napeng katin chocolate bom khat neipen ati chu. Dukan neipa chu mi kitah, mi pha ahi jeh a chu, apung chu avet na ahile, Rolex pung mantam ahi het jeh a chu, chapang pa koma hi, boi, nape thei ponge ati chu. A Rolex man jat ding chu sum anei lou jeh a asei ahi chu. Dukan neipa in. Boi, nape thei ponge ti chu. Chapang pa chu kap jing ahi ta chu, kap intin dukan pum, dukan a chu kipeh le a, kisai le a. Balagan abol ta, boina asem jing ta. Dukan hung kai jouse jong lungdong jing u. Chuphat na hi upai um talou. Upai umlou phat na hi dukan neipan jong chocolate chu bom khat ape a, pung chu akikoi a, chapang pa chu lunglhai sel a. Dukan neipa in jong chocolate chu plastic dimset khat ape intin chedoh ta chapang pa. Kipah tah chocolate chu akichoi a in galut ta. In aga lhun ahile chocolate plastic dimset a kikhai chu anun amu phat na, boi, hoiya nalah ham ti chu, nagu ham, ipi ti ham ti chu. Chapang pan jong, ahipoi he nu, pung khat kamu intin, hiche pung toh chun kahin kilheh e ti chu. Ipi pung o, hoilai ipi pung o ti chu. Dukan a hung ho jouse chun asei uva ahile, pung chu Rolex, Rolex atiuvin, Rolex pung khat toh kahin lheh e ti chu. Rolex pung khat toh hiche plastic dimset chocolate toh hin kahin kilheh e ti chu. Aman si kiman jat, a Rolex man chu 50,000 hi. Chocolate plastic dimset chu cheng 10 man bou hi, ti taute. Aman jat chu naisai lou e chu. Anu lunghang intin, che intin, chocolate chu achoi a, dukan a gache ta chu, dukan neipa chu aga houset, aga kosan jing e chu. Najahcha lou. Chapang imacha hetlou mana nangin, chocolate plastic dim khat toh, nan lhep ma apung nakilah a, khubanga thil mantam toh chun, hiche chocolate bom khat seh seh, plastic dim khat seh seh toh nan lhehpi. Mi phalou, mi gucha nahi ti chu. Hiche a chu veleu chun. Dukan neipa dih ham, minu dih ham? Hei chu. Adih tah chu minu dih ahi chu. Minu dih hin tin, dukan neipa chu hitabang manjat ding chu anei lou ahile, chapangpa chu akah sanga chu chocolate plastic dimset apeh sanga chu bom khat apeh a, apung toh, bom khat chu apeh a, asoldoh lou kichai ahi chu. Hitabang chana chu, i mitzvah apao chu. Eihon ihet phah lou, chapangpa tabang chu ihiuve chu. Chuche mitzvah isil meimei hu, asil meimei ahin imacha ihetdoh lou piu chu. Aloupi dan ihetdoh lou, isil ahile kihedoh lou ahi chu. Ahivanga ithi teng leu, ilhagao uvin, ichan geiya thil mantam ahi lam chu ihet diu ahi ti chu. Minu in hiche Rolex chu amantam dan ahet. $50,000 manjat ahi het. Chapangpan cheng khat manjat ahi lam jong hetphah lou pi chu. Chocolate chu mo dei a dei jing. Apung mantamna pa chu aman hetphah lou. Hitabang apung mantam chu aman mo lheh jing, chocolate toh mo lheh jing. Chutabanga chu eihon. Chuche hi ivet uva ahile khao kijun lhah meimei, songkhol meimei iti uva, igel nep mei thei u. Ahivanga, alou a loupi jing. Olam Haba dinga alou a loupi jing hi. Chujeh a chu, tulai tah a boina toh kitoh intin, tulai leiset boi dan toh kitoh intin, ima jouse a gentheina, hahsatna, boina, ima jouse a kona eiveng thei diu chu, Pathen mitzvah ingailut uva, chuche mitzvah beh beh a hi kisuhhat uva ahile, hichan geiya hi ama hin protection eipeh thei u. Pathen mitzvah ingailut pa jal uva chu. Ache chet in eiven diu pa chu hilou intin, a Pathen mitzvah ingailut pau chun. Nikhat jong hi, mi khat hi, Harav Mordechai Eliyahu, Harav Shmuel Eliyahu koma hi hung intin. Harav, Harav, Harav. Thil kidang tah kahinkho hi ipi ti mong mong hitam ti chu. Ipi ti o, ipi ti o ti chu. Jingkah kahung kitho ahile, jingkah kahung kitho le mi kamu jouse chu, thil jouse hi, a wave pa kamu e ti chu. Blue in atum loi, yellow in atum loi, red in atum loi, hi hui tabang. Hui tabang, blur thima hi kamu. Mihem ho jouse a blur thima kabu in hiche a blur chu, blue in atum loi, red in atum loi, tin kamu e ti chu. Rav pa in, wai, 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 wai. Ipi mitzvah lom lom, ipi lom lom nabol ham seiyin ti chu. Ipi mitzvah kabol poi ti chu. Hicha chu Rav pan adoh teitei ahile, ipi asei ham, mipa chun. Ven, kachanu jineina dinga hi sum asang asang alakh alakh a kana khol ahin, akum akum a kana khol. Genthei tah a kana khol ahin. Kakhol laitah a, jing, hapta, lhakhat ni, lhakhat lhani jou tengle hin kachanu hi jinei ding ahitan. Janlhah a chu meithai khat hung intin. Hiche meithainu in kachanu jineina ding, kachapa jineina ding, sum kanei lou, khuti lou ahile, hithei lou ding hitai tia hung thum ahile ken jong, kei chanu jineina dinga kakhol sum chu kape e ti chu. Icha lou helin kape jinge ti chu. Seitam louvin kape jinge ti chu. Chua chu Rav Shmuel in ipi asei ham. Hitabanga mitzvah loupi tah nabol jal a chu, thil loupi tah namu theina Pathen in napeh e ti chu. Chujeh chu mihem te in, tzitzit in sil uva, tefillin in vei tengle, eihon ikimu thei lou vang uva hi, tua khat nun, thil amu banga chu. Wave in eitum, i wave hi a color kikhel ji. Tzitzit in sil tengleu, tefillin in vei tengleu, i wave pau hi, eihon imu thei lou vang, i wave eitum pau hi a color kikhel ji ahi chu. Hiche a color kikhel tengle chun, mazikim ho, lhagao phalou, thil phalou, ichunga thil phalou hung lhung kha ding ho jong hi eiven thei. Chujeh a chu, tzitzit mitzvah pa hi, ana kisuhat phot phot u hitin, chukit jongle achaina dingin, halakha neocha hin seiyin katin. Tzitzit hi isil ding tengle hin, isil ding kon tengle khun, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, hiti beh tzitzit bracha isei masang uva khu, kigel ding. Kigel ding, thil ni gel ding ahi ti chu. Shulchan Aruch a kijih intin. Thil ni gel ding in ding khat chu, tua hi general tah a mitzvah bol ding kahi. Pathen thupeh bol ding kahi, tia na kigel ding, adang umlou. Pathen thupeh bol dinga, bol ding kahi, tia na kigel ding. Anina a, Torah sunga Pathen in, nasongkhol u mong li a tzitzit nakhai diu, tipa bulhit ding kahi, tia na kigel ding. Na kigel lou a ahile, hiche teni chu na gel lou a, bracha na sei a, na sil a ahile, tzitzit sil lou pa tabang chet. Shulchan Aruch a. Tzitzit sil lou pa tabang chet a mitzvah bulhit pa nahi talou, mitzvah, hiche, tzitzit mitzvah chu imacha na boldoh lou ti nahi chu. A sil lou bang bang, pon si mei mei sil tabang bang nahi jing. Na sil masanga kavana na pe lou le. Mitzvah dang jouse hi simple tah a bracha i sei ahile, kibulhit thei. Hinla mitzvah thum vang chu Maran in jong asei intin, na gel masat lou ahile, na bulhit poi, ati chu. A bol lou pa tabang bang nahi, ati chu. Ipi ham? Khatna a tefillin. Anina a tzitzit. Athumna a sukkah. Hiche cheng hi i bol ding kon teng le gel teitei ngai. Gel lou hila, gel ditdet lou a bracha na sei a, na mo vei jing a, na mo sil jing ahile, pon si mei mei sil tabang bang nahi. Chijeh a chu, a loupi val jeh a hi gel teitei angai e, tina hin tin, tzitzit, tefillin, sukkah. Hicheng ahi. Aban teng le, tzitzit i sil ahile, thil loupi tah sil kahi, tia hi kigel jing ding, kigel jing jeng ding intin, uritem, ati chu. Mu ding, tzitzit chu mu ding thucheng a pat a hung kila ahi, tin tin. Hiche i mu teng le 613 mitzvot ho gel ding. Na gel ahile, a bol tabang nahi tai chu. Mitzvah jouse toh kitekah pi chu, tzitzit mitzvah hi. Chijeh a hi, tzitzit na kisil jing jeng ahile, Torah pumpi na tahsa chunga kikhai jing jeng e, tina hin tin. Tzitzit i sil, a lim pa jong i sil teng le, i lu khu thei pa khu. Tefillin i vei lai sea hi khu ding intin. Tefillin toh, tzitzit i sil teng le khu teitei ngai intin. Adih dia sa hemi nahi ahile chun, Amidah sung beh, Amidah toh Kiryat Shema sei sung beh beh a hi lu a pa hi khu ding. Lu a pa khu jong khu thil dang a manchah kit lou ding. Potlanga na hung pot teng le, nisa asai na tia, nisa thu nom lou man a chu, tzitzit pa kikhu ding hilou. Chuchu hin tin, i seidoh thei sun u, Pathen in phatthei eiboh hen lang, Chatufim ho, kidnap a um ho jouse jong Pathen in, a tikkun neshama u, a lhagao u, a kidoldoh diu, a kihuidoh diu, collect a gabol diu jouse, an ki collect doh jou uva, an ki collect doh jou na ding uvin, tuni Divrei Torah i sei jal uvin, Pathen in kithopi hen lang, a collect angai jouse chu, collect chaisah hen lang. Ina damsel a, a insung mi, anu apa, asopi, u le nao angai cheng ho toh, hung kimuto kit theina ding uvin, Pathen in i Divrei Torah sei jal uvin, ein nungpuipi tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.